Ndakubaze Chris, ni vya bintu urubona mu manza z'abarundi cyari ikintu kimwe kikagutangaza? Hajya ushobona haje umuntu basi araje aravuze ngo ngo muhagarike ijambo, ngo plaque nimero iyi n'iyi, ngo yaparitse nabi agenda bisa abandi. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Jemeze bien cyane gose nko vyama. Hama ndababaza, ibugarama ni muramvye mwe mutoye nje? Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. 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 Witwa nde? Nitwa Didier Giraneza. Carlene. Elize Scott. Nitwa Chris. Odo. Wewe ara tugira tuje muri December ushaka gusange umeze gute? December nzobe mfise amahera kubera do 30 yegeze udafise amahera. Yego. Umva ni hatari, abandi bariko bararyoherwa nawe. Okay. Bon, je nshaka Decembre nzoba mfise amafaranga. Nzoryoherwe nyene, ndawuryohererwe uyu mwaka kuba ndawuhejeje ndi muzima. Sara nkomeye mfise n'inoti. Inoti zo gukora iki muri December? Zo gusohoka nawe. Zo kuryoherwa. Zo kuryoherwa. Ndakubaze Chris, ni vya bintu urubona mu manza z'abarundi cyari ikintu kimwe kikagutangaza? Hajya ushobona haje umuntu basi araje aravuze ngo ngo muhagarike ijambo, ngo plaque nimero iyi n'iyi, ngo yaparitse nabi agenda bisa abandi. Hari amajambo bavuga muri dote ujya muntu aje abaza bajya babashitsi bavuga ikije kibagenza, akaza wumva ujya muntu yabakiriye ngo ntabazi kandi bateguye. Bijya bavuga ngo inka ari umukobwa nta kintu. Ivyo ntatahukirwa neza. Ama Carlene, wowe kugira tuje ibugarama canke tuje muramvya? Tuje ibugarama. Kubera iki ibugarama ka? Bon, ntaho ndaja nama ndahumva uko. Umva urahasha buhiye. Dasha. Ibugarama. Kubera iki ibugarama Chris? Kubera nama niho basi ibugarama ni muramvya mbese oya sico kimwe. Aho gusa ibugarama hararyoshe kurira amafaranga. Naje ibugarama. Kubera iki wotora ibugarama wawe? Kubera namaze kuhaja hararyoshe. Hari vibe? Ya sho ntasho ushaka. Peace out. Peace out. Yeah. Peace out. Merci. Peace out. Yeah.